Morigereria rituko erimo rioka, magega y'omokomishona korwa ase ekiombe keria getenenete obochori ne chimbebe kia IEBC, Francis Aduor, gokora egeikaro nabobisa b'ekiombe ekio korwa ase ekaunti ya Kisii na ababwatani ao ao igoro y'emeroberio y'okoenekia kobarikia ekura abananchi ao ao. Omoroberio oyio ogendererete ase ense ya Kenya na koenekia buna ebunge ya Nyaribari Chache nero entang'ani ase orosagia gose ase ensemo iga ya Kisii ase okoenekia korikia abaaki chikura Ase ebirengo bi'emiemo na ikomi na inye igoro y'emia, nigo bono egati abarai korwa ase ebunge eyio bagokeire egetambo keria ekio. Bakoragwa na Joel Okeng'o Nyambane, oyio okoria ekerogo ki'obojumbe ime y'ebunge eyio, nigo atebire buna egetambo keria ekio nigo kere eki'eng'encho mono ekio abananchi b'ebunge bagendererete koimokia na kwerigia koba abaaki chikura chingaki baaboririe bagenderete kweroberia bosio obochori obonene omwaka bwe chilifu bibere merongo ebere na isano na ibere. Nigo bono ase egete abananchi bande abwo batarairikia kogenderera gwesokia ase obonge Na kwerikia koba abaaki korwa ase amatuko are bosio ataraera. Oyo nokeng'u nyambane. Oyio rende ogochia koboria ekerogo ki'obobunge bwa Nyaribari Chache. Nkoira ribaga eri goakera abanyaribari mbuya mono ase ogoesoki ase enamba enene kobwata chikura. Ekio nakio gotoa omoyo ng'a abanyaribari mbare tayari koreta echenji Nyaribari Chache naende mbare tayari go participate in their democratic rights. Igo buna Okeng'o Nyambane nkobakera mbuya mono ase ogochesia obonge. We actually surpassed percentage chiri IEBC ya expected konyora. Igo rende mbuya mono naende ndoche ng'a ntogendererete kobwata chikura ase enchera y'okogani torete amabadiliko nyaribari eye yaito ya Chache. It is really encouraging naende nabo toganeti mogenderere igo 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 tobwate ase obonge baria bataraoyia ebibande bagende barete ebibande korwa chi korwa chinsemo ao chiria babwaterete ebibande erinde togenderere ko make registration totang'ane kabisa buna Nyaribari Chache tobaorokie as an example ng'a abanto nabo bakobwata chikura naende nabo ebwenerete babwate chikura. Igo mbuya mono naende genderera nomoyo oyio, oria otabwateti kura tiga abwate, oria otabwati ekebande tiga abwate, oria ekebande kere giasokire lakini tarachi gokioi, nere aende aoyie ekebande. Igo rende mbuya mono, Nyasae abasesenie abanyaribari baito bachache. Togosika.